Wotrowje smy my šli wšě lěta došli. Přecy dwě rjadownje do jenej wsy. Haj, a wučerjo su byli, Jan Měškan, kudźe znaje toho horliweho Serba, tón mu wobida zaprajił, hej, zo ty njejsy porjadnje serbsce rěčał. Potom był wučer Nawka, wučer Herman, wučer Kubaš, a potom hišće naski Jurij Gross, tež był chwilku, a ja smy chodźili. A potom smy my dwa lětnika chodźili. Potom to přišło wójna, potom su wšitcy ćěkancy jo přišli. A te ćěkancy su tež dyrbjeli serbsce wuknyć. Te su te wukli. To su samo jedna wučerka ze Šlejsko była jo něke w Kulowej serbska wučerka była, w Salowje, hdźe ta bydli, jedna wěsta Lipičowa, ta tež serbsce wučerka była. Also, jo to cyle jasne struktury byli. Haj, a chceš abo njechaš?